kalibutan, dili ka kalikdan sa Ginoo, walang di ta mahadlok kung magbuhat na kitag maayo. Kamas kung magbuhat ang kautan, ngitang mahadlok. Pero kung maayo atong gibuhat, hallelujah, o mahimuot usab ang Ginoo sa atong kinabuhi, hallelujah, di kita angay mahadlok. Dili ko ta angay, hallelujah, nga mabalaka sa atong kinabuhi. Hallelujah, kay ubanan ta sa Ginoo. Bisan asa ta moadto, hallelujah, although bisan hallelujah sa panahon gani nga ana atas kalisdanan. Hallelujah. Usahay mabalaka na ta, mahadlok na ta. Hallelujah. Nga basig gitalikdan na ta sa Ginoo, basig gibiyaan na ta sa Ginoo. Pero kung naa sa atong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo, gadiin mo iyang gitisok sa atong kinabuhi. Hallelujah. Gadiin gitultulan kita